Масштабная реконструкция мусульманских и христианских кладбищ в Ингушетии началась в апреле этого года. До конца 2023 года строителям предстоит полностью благоустроить 40 объектов. Основной акцент строители делают не на сроки, а на качестве проводимых работ. Благодаря договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова с фондом «Сафмар» Микаила Гуцериева масштабную реконструкцию проводят в первую очередь на тех объектах, где ремонт не проводили десятки лет. В список включили и кладбище в Карабулаке. Места захоронений полностью обновили, поставили новые ворота. Вместо старой ограды установили почти километр нового ограждения с укреплённым основанием. Расширили и территорию кладбища. Гу баьккха новый карт яьй оаха, никъ биллаб оаха укх зданена. Ер никъ, мишта да аьлча, еррига хьатӀаенна акха гаьнаш йолаш, еррига кустарникаш йолаш, дий хьона, саг дӀаволхаргволаш моттиг яр, еррига даже карт дӀакъайлаяьккхаяр укхаза. ТӀаккха из мел йола хьу гаьнаш дӀа а яьха, новый, дий хьона, укх кашамашка саг дӀаволаводе, дакъа дӀадолла нах болхе, е кашамаш хьалдужаш латтандаь, укхаза керда никъ баьккхаб оаха, дий хьона. А е никъ баккхар малагӀа да? Кашамашта карта дӀатӀаэза, укхаза КамАЗаш лел укхаза, дий хьона, гружёные. ТӀаккха цу КамАЗаша каляж йоахаш никъ бохабу цар. Цар бохабенна, укх кашамашка отдельно лаьрхӀа, дий хьона, хьаэза, иштта е никъ биллаб оаха, дий хьона, дукха жагӀа хӀама чу а теха, гаьнаш дӀа а яьха, хьанийсбаь, дий хьона, саг дӀаволла а, наха паргӀата хургйолаш, дӀаваха а, хьаваха а, дий хьона. В рамках реконструкции на объекте заменили полностью освещение. По проекту внутри кладбища построили подсобное помещение для инвентаря и зонт, под которым можно укрыться от дождя и солнца. Во время строительных работ учитываются пожелания смотрителей кладбища. Также на территории появилось обустроенное парковочное место. Столбикаш дар укх го баьккха хьалха, цу Гуцериева хьалха цхьа 20 шу хьалха тоадаь кашамашка карташ яь столбикаш дар. Уж столбикаш лакхе тӀаяхаш йола куполаш, дий хьона, еха-еха догӀа Ӏочухуш, столбикаш деш-деш дохар. Уж полностью, уж мел долаш дола столбикаш, дий хьона, царна тӀа йоагӀаш крышкаш хийца-хийца новый колпакаш ягӀай укхаза. Иштта дукха къахьийгад укхаза. ТӀаккха юкъе отсекаш новый хьаяь, чӀоагӀа хоза карт я ер, дий хьона, шоана бӀаргагуш беса, дий хьона. ХӀанз е болх хьабайта, дий хьона, эггара хьалха баркал оал аз, дий хьона, укх мехка да волаш вола паччахьа. ТӀаккха къаьстта баркал ала ловра сона Гуцериев Микаила. Дала вай къаман уж мо бола кӀентий Дала эша ма болба, Дала дукхагӀа болба уж вай къаман, дий хьона. ЧӀоагӀа доккха новкъостал да цу наха даьр, дий хьона. Дукха наха хьабе болх хиннаб. Дала дӀахо йолча заман чу Дала аьттув боаккхалба цунна, е мо дика хӀамаш хьаде, Дала ший леладечоа беркат долда. Всего предстоит до конца этого года отремонтировать 33 мусульманских и семь христианских кладбища. Остальные объекты отреконструируют в следующем году. Местные жители в один голос благодарят и главу республики, и фонд «Сафмар» за внимание и такие необходимые перемены. Ер деза долга а, ер доккха сагӀа хургдолаш хӀама долга а, ер де дезаш хӀама долга а, юрта дика хеташ долаш, юрта дезаш долаш, юрто гӀадбагӀа болаш юрт, юртара нах. Юртага аьлча, доккха сагӀа хилда оалаш, е даьчунна а, е де безам беттачунна а, е де дагадегӀачунна а. Ший хьажол дӀа Дала раьза хилва. Дала ираз долда, беркат тӀехье хилда сага. Е Гуцериев Микаил яхаш вола саг, цунна а баркал ала ловра тхона. Юрта даьна а, мехка даьна а баркал ала ловра тхона. Ший хьажол дӀа Дала къоабал сагӀа долда. Ер кашамаш хьадаьр Даьла раьза дар аз эггара хьалха Гуцериев Микаила, ер дагадегӀача глава администрации Калиматова, укхаза болх баьчарна, да, укхаза гӀулакха дакъа мел лаьцачунна Даьла раьза хилва. Ер тахан дунен а ахартен хьадеш хӀама да ер. Ер цхьаннена деш дац ер, шийна деш дац ер. Чуш боахкар дунен а ахартен боахкар нах ба чуш боахкараш. А вай тахан дунен чу доккха хӀамаш дац. А ер дунен а ахартен пайда болаш хьадеш хӀама да ер. Даьла раьза хилва цунна, из дагадегӀачунна, ер хьадайтачунна, ер хьадаьчунна. Гуцериев Микаилас, ер болх хьабайташ вола Гуцериев Микаил ва, ший нах дӀа а оттабаь, разные шоай руководителаш, разные вот эти по секторам. ХӀанз вай Карабулакски кашамаш да ераш. Гуцериев Микаила массахана яхад, по культуре народа можно судить по состоянию их кладбищ. Тахан ер кладбищ, ер кашамаш вай хьатоадаь, укх наха дага там хинна вай дӀадолхаш хилча, ер культура вай юхь къам наха гургда, массанахьа гургда, бӀаргагучча хургда, чӀоагӀа дика хет. Масштабная реконструкция идёт и на христианском кладбище в Карабулаке. Вот так раньше выглядела ограда и внутренняя сторона места захоронения. Основная работа уже завершена. Полностью заменили ограждение, провели восстановительные работы надгробных плит. Капитальный ремонт на объекте был необходим, за что и главе республики, фонду «Сафмар» выражают огромную благодарность русскоязычные жители города. Сегодня эту помощь мы получаем в полном объёме. Я хочу поблагодарить за это Гуцериева Микаила Сапарбековича, за то, что он уделяет внимание кладбищам Республики Ингушетии, за то, что его фонд нашёл возможность для такого вот благого дела. Хочу поблагодарить главу республики за его, соответственно, тоже внимание. Инициативу, да? Инициативу, внимание по отношению не только православным кладбищам, а кладбищам всей республики. На территории города Карабулак два кладбища, одно христианское, одно мусульманское. Работа здесь проводится, как мы видим, но по словам представителей этой подрядной организации, у них на данный момент 70-процентная готовность, то есть работы на 70% завершены. Мы видим, что здесь установлена ограда, новые ворота, и в целом будут оба кладбища приведены в надлежащее состояние. Люди могут приезжать теперь спокойно, я вижу, потому как она качественно проведены работы, приезжать из других регионов, им будет очень приятно посмотреть, ну, провести свои обряды религиозные. До того, как сейчас это проведены работы, такой возможности не было. Огромное Михаилу Саурбековичу Гуцериеву за всё то, что он делает. Я думаю, это не только от нашего мусульманского населения города Карабулак, а также русскоязычного населения. Я мониторю ситуацию в этом плане. Все довольны, благодарят, даже со слезами на глазах. Масштабная реконструкция коснётся каждого объекта. Благоустройство кладбища — это в первую очередь богоугодное дело. Рина Сычоева, Джамалил Султыгов, Новости 24.